Lamding Road 8 km bid office atu National Highway 36 towarako athengpi Kanghua Hot Forest Society atu amek chichar duniten. Lahorizan dudu kolonialong eviction asai tu puchini lorsi lapu Lamding Road 11 km along Thengpi Kanghua tum our side to NC Thengpi Kanghu Thengpi keropen merihing archok lapen towarpi Thengpi kebabe rajok rat kachela kisuna. Patumi matijong ni phai inkorage thom arni kansam por phai truck rachiti ma por molompen Lamding Road 11 km forest reserve athengbi pangthek thiatum Thengpi Kanghu ajone merihing archok lapen towarpi Thengpi kebabe rajok towar kedam kebangatum akisum kephona labangso hut lumbajong yutimatum adimalong anpali langchori damlo bangso hut lumbajong yutimatum adimalong amat pherangkya thengno lumbajong yutima maipu Elvin Timung lamthenang kaninje duna tengki bangso Thengpi Kanghua long thetan forest society atum kachirap dundo pusi kejong padopo mati forest society atum aphan akoi pipo lapen nilalong forest obi inter sermon singer aphan akapregatim terek veknangji pusi lumbajong yutimatum kehang padopo lasi prabjin pen karbialong autonomous council CM tuliram rohang bangso salong nangchirap dun pen nangbachu dun popusi lumbajong yutim atum karbialong autonomous council CM tuliram rohang aphan chuningri pon bangso kahumrida mahut lumbajong yutima maipu Elvin Timong kongchun bang Har Singh Hansi lapen finance secretary enjoy tisu atumsi kahumri pado damlo di fupen Rajiv Rongpi lapen Manja pen Indrajit Teron Karbi Daily News. non dak nili ke local team la local arong sor la non la so thingpi ka chong hu ke non het non dek pen ali lo lake aprang pen la son si chong hu bom wang bom do in pen la so chong hu ke lake forest tum ta thang ta lang non de la pen nang chari dum de non tu via aport me bai truck ra chi tim lo so thingpi kang hu lo la so ta me forest tum ke la tum duty chang le la si la so duty chang le join ne si la son ki phonang lo pen non ni tuma arong ta me la garen tu ve pen tes format ta me ngop da ka son si mandat lo ne me ka son ni son asi ni tum ke phol non ni tum ke Christmas apor inke ni tum ke garen ta me chi thor no re ta son si ni tum ke chi plan de ta si non la forest tum pang ke a ke na ma ke duty chi do pa me nai la pen forest tum phana kam chi klem ke thon ke a kam pa dam nei pu si ni tum pen ke mang kon ke dak ni tum local team ke mang le tum lam le ta si ni lam the ke dan si kan ton dak kopiarong oda malong kiri dak pang ke malong kiri kopiarong rong chigru rong chingro 4 কিলোমিটার 11 কিলোমিটার শোনা পিছতে আধা ঘন্টামান পাছত আমাক খবৰ দিলে যে ইয়াতে এনেকৈ গছ কাটি পেলাই লাইনটো ভাঙি দিলে তাৰপিছত আমাৰ ডিপু লামডিং ডিপু চাবডিভিজনৰ মানুহ আছিলে এফিচিয়েলত ইয়াতে আমাক ফোন কৰিলে যে লাইনটো এতিয়া আমি বৰ্তমান অলপ ৰাস্তাটো ক্লিয়াৰ কৰি দিলোঁ গাড়ীবিলাক যাব পাৰিব আপোনালোকে ৰাতিপুৱা আহিব এতিয়া আমি চাইছোঁ যে আমাৰ বহুত ডেমেজ হ'ল এতিয়া আমি আমাৰ ছাৰক জনালোঁ এতিয়া ছাৰে কৈছে যে এতিয়া কণ্ট্ৰেক্টৰ মানুহ পঠাইছে যেনে তেনেহ'লে লাইনটো এতিয়া উঠাব লাগে লামডিঙৰ লাইনৰ কাৰণে প্ৰব্লেম আছে আৰু এনেতো গছ কাটিংটো আমি এনেকৈ প্ৰায় পাই আছোঁ লাইনত কাটি পেলাই আমি বনাব লাগে কিন্তু আমাৰ বহুত লছ হৈ আছে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ডিচেলত laki itu nilalung aria belum patu ya jo apor ahot ladak alia ra lasono segunda rong thet heglong lason ajo phelo gopi ajok si kanghu alang tum ladak atkibilong keto bitu fisar alang itu ame thang tum asai kaciklem klajok lapuan tuar piki krong pudanta laposona asai kanghu kina dun tekte kala ke tum ning dukpi kala lapose alang lipa labangso lang li dak bit officer pen direct back nengi busi itu lumbajong yutima hin pen karbiang long autonomous council si jin pen bangso alang li pan direct back nengi busi nilitum hin pen tuning ripono acha nelitum labangso ladak pini ke bangnang ko kaputha bangkela pusono nenalung reserve forest area se purilo 11 kilo area se purilo
ladak la puson pini chot kali patowe chot kali ladak batai lo neli tum jitu lumbojong youth team pen isi Karbi Anglong Autonomous Council CM sar phantame neli tum lumbojong youth team pen kachuning ri bangke la puson loje labangso patowe bangke labangso sigun arong rock pet lo karenari bab lo kaduk ave lo la puson si mane ilitum pene ang thekelong dulu sidame la rock pet pen la dak krep dup karenari henone posonte labangso sigun kang huta ilitum thegunong lelu la puson si neli jongjung kipudam pukalilo nelitum la lumayong yutim pen lo la si kachuning ri immediate prabjin pen la labangso bid in charge of hanam bangke sinar sangho phan bangke non mat prabjin pen alang li phan la dak pen plungnang po la pen labangso adai ke do kang hu tum phan tame prabjin pen nep nang po pusi nilitum lumbajong youth team pen ekta adiman lo lasi lason ek thaksi ilitum labangso nilitum kijong dami je lumbajong angkang lason lapuson nilitum phanjong si officer atumta forest officer atumta me nangcherai compitek the polote nilitum RD sodak pen nilitum adai NG pusi lumbajong youth team pen nilitum dimandam lo lasi nilitum chuningri le tholo Karbi Anglong Autonomous Council CM sar phantame prabjin pen labangso 8 kilo bid officer aphan dang terek pinon pusi nilitum labangso kachuningri padopano la pen lason thaksi dadak kumat mama ajo duty ke do kaduk ave cherok to ke do the mate duty chewang ve atum hantame dadak pen plunglap nangjing akaming thanlap nangji pusi nilihin pen nangli tuma phan KCC phan chuningri padikrim lo asi nilam tela pansi pajodi